Pini chiti ni phain kora ke thom arni lakha krener kep Lumbajong constituency ka parlo Kang-Ar arong along Kang-Ar village managing committee pen Karbi Anglong along airport ki biji po aphuthak rat amaipi kapadopon airport along longle ki dun vekja tuma phansi longle compensation atangka pinangji pusi maya long che parai pon Karbi Anglong arlo isi pen isi thedung kaching thorason nangle tanglo 4-lane atowar pen chenglo ONGC solar project asam mala atowar lapenon airport of hansetame sai ki claim ke pang cheng ja phan chingki che than pon bomlo la pusona pora hut penangan asai ki claim pon alongki longle ki dun ve ka tuma bangki longle atang ka che long dun de tum setame dupiklang lasi non airport along abangke longle ki dun ji vek ahem tuna tuma phansi pi vek neng ji pusi non pen ke hang padu lapen labangso asai prabjin pen ke pachun ponje phan KAC atum pen chingki chingwai padupon bomlo Pherangkia thengno bidisar phuhorteron pen ke pachini pona tengke non chitie chekloang bong airport authority pen airport asai ke claim ke pang cheng je phan long e sompon pupusi ningjepon lasila soprang Karbi Anglong autonomous council ke japon ke thei ki dinga tum pen Kang-Ar arong aphan nang chingki nang ji pusi ningji lapen 4-lane along ason ONGC along ason longli awe pin atum angbong nang che jok dunde det nang ji puta pachini ponthu non la by September angbong dak foundation nanglet pupusi niletum airport authority ahin pen bang nitum assource pen itu mana pachini lo asila bang jongsi non September angbong jongsi dak foundation nanglet pu pulutangte kenang sot bang jalalo council authority tu mahin apen dak bang si radaphan ison soni alam the bang ke chengwai rapsar doek nang ji pusi niletum dak rong rat pen ba dak committee hin pen bake council authority tu han choning rilo la solo kot dak nilitum right chichini pena ka posi nilitum ta la so lungle phelang ponder lo pulotang te la so free and transparency la so compensation aputhak bangso rehabilitation aputhak resettlement aputhak abangke dak aradatum ke mangateng pen bangke achun wek nai Bangso amai along managing committee amai phu Lawrence Crow chunbang Puhor Singnar Dunmai phu Niharson Sangma Bidisar Dhiren Teron Pitor Tiso Pidili Semsing Kroatum Chetong Dun News Report Karbi Anglong Live Nangli Jongsi Reels kaselam lapen mohor kenep ning ke hangabang phubang phipulo tangte nangli ke thek ason rat atheng no an ke paklang ji lapen rat phan kapachi ni je phan Karbi Anglong tourism sai campaign warsai kime nangwan bilo Karbi Anglong tourism sai campaign patir pi ponsi world tourism ani phan reels making lapen photography competition ki bi pon reels kaselam lapen mohor kenep at happy ke Karbi Anglong along ki jui ke langadim mate tourist adim local cuisines lapen Karbi Anglong art and culture aphuthak nangji lapen reels abang kiding nai seta second thongkap kithi nai seta second crip ho angbong nangji kijut si kideng ponji ke chiti ni phai kora drop arni anghenlo bangso ka chepate along ke haya bangal seta tamka kereng surikep long poneji tamte langme sana reels selambra mohor ne igra lo iflot non Karbi Anglong tourism@gmail.com along lapen nalike thek pena jok chepalong ponik non surikep atangka